Ya. Bujur, selamat pagi man banta kerina. Mari dage sibenaken doa paginta i bas pagi-pagi enda. Mari radu ras kita lebe rende ipandu anakta Esri. Bila kau rasa gelisah di hatimu, bila kelam kabut tak menentu hidupmu, ingat masih ada seorang penolong bagimu. Yesus tak pernah jauh darimu. Bila cobaan menggodai hatimu, bila sengsara menimpa keadaanmu, ingat Yesus takkan pernah jauh darimu. Dia selalu pedulikan kamu. Berseru memanggil nama-Nya, berdoa, Dia akan segera menghampiri dirimu. Percaya, Dia tak jauh darimu. Dia hanya sejauh doa. Mari radu ras kita ertoto. Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, ngataken bujur kami man baNdu Tuhan, i bas jam erpagi-pagi enda, enggo ka ibereNdu kegeluhen si mbaru man kami, guna menai wari kami i bas wari si sendah. Tek kami Tuhan, kesempaten si iberekenNdu enda Bapa, enda dem alu pasu-pasuNdu Tuhan. AjariNdu dage kami Tuhan, guna makeken wari enda bagi sentudu ras ngena ateNdu. Ajari kami erlagu langkah Tuhan, ajari kami erpikir Tuhan, gelah kai si ilakuken kami Tuhan, sentudu ras peratenNdu. Ertoto pe kami Tuhan, kerna ibadah doa pagi kami i bas wari si sendah, Kam masu-masu kami kerina Tuhan, si enggo hadir i bas Zoom enda Tuhan, bage pe kari serayanNdu si ngenahken kataNdu pe, Kam si masu-masusa, bage pe si ras pendoa syafaat pe, Kam kari si masu-masusa. Gelah kerina kami si enggo muat bagin i bas Zoom enda Tuhan, ipasu-pasuNdu, janah Tuhan, kai pe si lakuken kami enda Bapa, nama kemulian ku gelarNdu saja. Pasu-pasuNdu dage kami kerina, bage pe jaringan si ipakeken kami, guna banci ibadah kami enda Tuhan, doa pagi kami enda Bapa, banci erdalan alu mehuli. Reh kami arah AnakNdu Yesus Tuhan kami. Amin. Amin. Ope si begiken kata Dibata, mari ka radu ras kita rende ipandu anakta Esri, Jika Jiwaku Berdoa. Jika jiwaku berdoa kepada-Mu, Tuhanku, ajar aku terima saja pemberian tangan-Mu, dan mengaku seperti Yesus di depan sengsaranya. Jangan kehendakku, Bapa, Gundari seh kita i bas ndengkehken Kata Dibata, man bandu kila Pertua Emeritus, ipersilahken kami. Begi sorangku, Bro, men? Jelas kila. Jelas, ya, rasi terlebih dahulu. Tuhan Dibata Bapa kami bas Yesus, terpuji pe gelar Tuhan i bas kerina pemereNdu man kami. Rupa pagi enda berekenNdu denga kesempatan man kami guna ngikuti doa pagi kami i bas GBKP Tambun. Bapa di Surga, ngerana Kam man kami kerina, terlebih-lebih kuasaindu kami kerina si ikut i bas Zoom enda, bage pe si ngenahken kataNdu i bas kekurangenna pe Kam tetap si sempurnakenca, gelah kai pe kari si belaskenna tuhu-tuhu rehna i bas Kam nari. Bage pe kerina ngawan perpulungen si langa masuk, Kam si ngiahkenca gelah masuk ia ku Zoom enda. Ngerana Kam Tuhan, arah AnakNdu Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Bahan renungen si enggo sikapken pagi wari enda ibuat i bas Epesus 4, Epesus 4, menaken ayat 11 seh 12, kuogeken man banta kerina. Ia si mereken pemere-pemere man manusia, deba ibahanna jadi rasul, deba jadi nabi, lit deba jadi perberita si mehuli, lit deba jadi si mpermakani perpulungen ras guru-guru. Si enda ibahanna gelah kerina anak-anak Dibata sikap ndahiken dahin pelayanen majekken kula Kristus. Siberem bahanta i bas pagi-pagi enda, mejuah-juah, salom. Temana si kuangkatken e mekapen majekken kula ni Kristus atau mbangun kula ni Kristus. Senina ras turang, surat Rasul Paulus enda itujuken ku Epesus mpersingeti kerna sura-sura Dibata, i ja sura-sura Dibata mempersada si lit i bas doni enda ras i Surga, gelah banci ia kerina jadi teruh kuasa Yesus Kristus. Jadi, Yesus Kristus sebagai kepala. E maka nina ndai bas bahan ogenta, iberekenna pemere-pemere man banta guna ndahiken dahin-dahinta enda, gelah kula ni Kristus banci ipajekken i bas perpulungenta, i bas kegeluhenta tep-tep wari, termasuk ndai pemere-pemere, adi man kita gundari labo rasul, man kita gundari kira-kira perberita si mehuli, bage pe si permakan, bage pe guru-guru, e me kira-kira baginta si genduari. Gelah kerina anak Dibata sikap majekken kula ni Kristus. Tentu persinget enda pe seh man banta i bas erpagi-pagi enda. Kita selaku anak-anak Dibata, tugasta e mekapen majekken kula ni Kristus arah talenta si enggo iberekenNa man banta. Melala talenta-talenta si berbeda-beda si enggo iberekenNa man banta, termasuk kari i bas perberita si meriah, termasuk i bas mempermakani ngawan perpulungen, termasuk pe i bas guru-guru, ras si debanna kerina. Nah, jadi majekken kula ni Kristus merupaken sada pelayanen guna kinirsadanta, kinirsadan i bas kiniteken. Alu bage maka kinitekenta masing-masing, pribadi lepas pribadi, tambah dewasa ia arah kita majekken kula ni Kristus. Senina ras turang, i ja kita majekken kula ni Kristus? Adi aku menafsirken, pajekken kula ni Kristus e mekapen i bas dirinta selaku ringring kula ni Kristus, rikutken perbahanen-perbahanen i bas kegeluhenta. Si peduaken, ipajekken kula ni Kristus i bas komunitas gereja i ja kita nembah Dibata. Adi bas kita genduari tentu i GBKP Tambun. Tugas-tugasta atau tugas gereja atau tubuh Kristus, e me kap majelis, berusaha ngajuk ngawan perpulungen gelah terlibat terus ikut ndahiken dahin-dahin pelayanen daripada kegeluhenta, bas kegeluhenta, e me salah sada bentuk i bas majekken kula ni Kristus. Nah, tentu si enda perlu latihen-latihen, perlu kita ngenen kai kin talenta-talenta si lit i bas ngawan perpulungen. Gelah ola lit ketergantungen i bas ndalanken Kata Dibata. I bas majek kula ni Kristus enda ola min lit ia ketergantungen. Memang kadang-kadang, ya, enda pe terjadi. Jadi, mungkin erkiteken kurang penjelasen bas majelis nari mungkin, kurang penjelasen bas kita ngawan perpulungen si enggo ngangka kerna tugas-tugasta enda majekken kula ni Kristus, enda mungkin terjadi kadang-kadang lit penganggapen tempa-tempa majelis ngenca banci ndahiken dahin-dahin enda. Jadi ngawan perpulungen la tempa ikut. Padahal dahin-dahin enda banci nge idahiken ngawan perpulungen sesuai talenta si lit bas ia. Sesuai talenta si lit bas ia. Senina ras turang, i bas komunitas gereja, kita e me kapen kerina aron-aron Dibata. Jadi statusta situhuna secara umum kerina ngawan perpulungen i bas GBKP enda aron Dibata. Adi aron Dibata, berarti ras-ras guna ndahiken dahin-dahin Tuhan, terlebih i bas majekken kula ni Kristus. Sesuai ras pemere si ibaca kita ndai i bas ayat 11. Kita termasuk perberita si meriah. Enda pe enggo ikataken adi setiap kalak Kristen harus erberita si meriah. Enda kam bage kin nina Dibata. Si peduaken, kita pe kerina termasuk permakan. Permakani perpulungen. Tapi lit beda status kita antara pertua, diaken, pendeta ras ngawan. Adi permakan i bas majelis, permakan sebagai permakan majelis, ya termasuk pendeta, pertua, diaken. Kita pe permakan selaku ngawan perpulungen. Nah, jadi permakan selaku ngawan perpulungen ras pertua diaken ras majelis hanya beda. Beda i bas ndahiken dahin si enggo aturken gereja, si mungkin ia pake liturgi. Adi liturgi, lit liturgina i bas dahin-dahin gereja, tentu ngawan ni perpulungen la banci ngelakoken liturgi sada e. Memang termasuk bas pekan doa ada kam, adi pra pekan doa, adi i bas rumah e la lit serayan Tuhan, pertua diaken atau pendeta, maka votum ras salam lau pada ibacaken. Bage pengajaren si reh man kita, em kerna status enda ndai. Nah, jadi kerina kita harus saling melengkapi, saling melayani i bas bidangta masing-masing. Enda me si perlu kuakap si tengeti. Jadi status ngenca berbeda, status adi majelis pertua diaken, misalna ia banci bar, ia banci memberitaken bas liturgi-liturgi si iaturken. Sedangkan kita selaku ngawan terbatas i bas talenta-talenta si lit, hanya la banci, adi lit kin liturgina i bas kebaktian, i bas pelayanan, la banci kita mabaisa. E ngenca bedana. Jadi tanggung jawabta situhuna enda, majekken kula ni Kristus enda la tergantung i bas majelis, la hanya tergantung i bas majelis, tapi bas kita kerina ngawan perpulungen selaku anak-anak Dibata. Selaku anak-anak Dibata. Nca berikutna, senina ras turang, guna ngelatih, guna mereken pemahamen, pemahamen man ngawan perpulungen i bas GBKP, moderamen pe enggo berusaha mereken nehken tanggung jawab, guna nehken tanggung jawab, maka langkah-langkah si ban moderamen enda banci sinen i bas buku-buku bimbingan, buku-buku bimbingan PJJ, bimbingan PA, bage pe pekan doa. I bas buku-buku bimbingan, bimbingan PJJ misalna, tugas serayan Tuhan, tugas serayan Tuhan hanya itulis i je, hanya isaranken sebagai penyimpul ras pengerakut kai si ndai siorati. Sementara ngawan perpulungen berarti banci berinteraksi i bas kerina kesaksin-kesaksin si lit bas kegeluhenna. Adi sinin kai bas PA, buku PA, i bas buku PA, baik aku si kunun terlebih buku PA Mamre, buku PA Saitun, Moria mungkin juga bage ka, labo lit je tugas majelis secara khusus. Jadi kuakap full banci ilakoken pengurus-pengurus Moria ras ngawan-ngawan perpulungen. Jadi baik i bas PJJ, bagi sieteh maka persikapen i bas PJJ biasana ilakoken pengurus-pengurus PJJ. Enda enggo aturken Moderamen. Jadi kita enda ibaratna adi bage silakoken dahin-dahin e, tentu la lit ketergantungen 100% nandangi pertua diaken atau majelis, nandangi pendeta, pertua diaken atau majelis. Jadi ketergantungen e sitik ngenca kari. Adi memang kin kebaktin e berdasarkan liturgi, e maka lit sitik ketergantungen man serayan-serayan Tuhan. Maka bage ia. E maka baru nggunta pe enggo, kita enggo berusaha. Jadi enggo berusaha melala nge enda enggo ibereken dahin-dahin man ngawan perpulungen, baik ia selaku panitia-panitia, ras pengurus-pengurus PJJ, bage pe pengurus-pengurus kategorial, enda enggo ibereken dahin-dahin di luar daripada majelis, di luar daripada serayan-serayan ketua diaken. Em tandana lit usaha GBKP, khususna bas Tambun pe, guna mereken dahin, melibatkan jemaat perpulungen guna ndahiken dahin Tuhan dalam rangka majekken atau membangun kula ni Kristus. Lit sitik ilustrasi kuban, i bas ketergantungen ndai mungkin kurang pas kari ya, tapi bage kuakap, lit sada perusahaan bis angkutan, angkutan umum, nuruh merintahken atau erban sada acara, kerina supir-supir berwisata bagela, jadi studi tour. Supir saja ya, ada supir saja. Enca i bas perdalanen tentu penumpangna supir kerina, supir kerina, talentana supir kerina. I bas perdalanen, supir si pemena ndai, supir utama si maba kendaraan ndai, terganggu i bas kesehatenna. Ya, mungkin banci kataken misalna, ya, i bas ilustrasi enda melimberlah akapna bagela, melimber takalna, e maka ipengadina motor, mobil enda, e maka na lanai erdalan mobil. Erkite-kiteken, kerina penumpangna ndai punya talenta sebagai driver, maka mis diambil alih. Ambil alih supir si ndeban, artina penumpang si ndeban, guna nerusken perdalanen. Enda la berarti la lit ketergantungan nandangi supir utama ndai. La lit ketergantungan i je. Tapi adi sibandingken ia misalna ras sada pabrik misalna, adi pabrik la kenca reh operator mesin produksi, la reh operator mesin produksi, maka kuakap produksi e i bas wari e la erdalan. Enda berarti pabrik ndai lit ketergantungenna nandangi operator. Jadi la lit je operator, la banci erdalan pabrik e. E makana i bas gereja la bage ia. Erkiteken kai? Bergereja melala talenta-talenta si ibereken Dibata man banta kerina, pemere-pemere Dibata man banta kerina, e maka kerina banci dahiken, la lit ketergantungen, kecuali kebaktian-kebaktian si lit liturgina ndai, tergantung man serayan Tuhan si enggo itangkuhken menca. Lang dahin-dahin si ndeban, berdiakoni, nuriken kata Dibata, ertoto i bas kebaktian-kebaktian, enggo merupaken bagin-baginta guna ndalanken si e kerina. E makana perlu silatih, silatih artina ngawan perpulungen, perlu isadarken bahwa setiap ada kebaktian-kebaktian, bagin-bagin si banci ilakoken ngawan ni perpulungen, tentu enda siserahken saja man bana. Jadi mulai gundari nari silatih ngawanta, selaku majelis kita gelah nggit ia maba-maba tugas-tugas si enggo iaturken i bas perpulungen-perpulungen baik i PA. Jadi himbau ia gelah meriah ukurna disuruh ertoto, ya, meriah ukurna disuruh nuriken penggejapen. Kuakap enda buah-buah daripada kinirsadanta i bas mbangun kula ni Kristus. E maka sebagai kesimpulan atau pesan kuban i jenda, selaku kita kalak serayan, rusur min kita ngingetken ngawan perpulungen guna muat bagin i bas dahin-dahin majekken kula ni Kristus, bage pe mereken dahin, mereken dahin ipercayaken man ngawan perpulungen gelah ngasup ia ikut berpartisipasi i bas manteki, artinya majekken kula ni Kristus. Jadi ence si peduaken, lit, mari sirubah mindsetta bage. Baik serayan Tuhan, baik misalna ngawan i perpulungen, mindset daripada objek pelayanan irubah pemikirenta menjadi subjek. Jadi, adi misalna kita selaku objek, adi sebagai objek kita, tentu kita yang pingin terus ilayani. Nah, tentu enda harus dirubah. Genduari harus dirubah bahwa kita pe harus banci ngelayani. Bagi Saitun misalna, isuruh jadi la sebagai objek saja, tapi ikut jadi subjek. Jadi melayani. Jadi isina saling melayani, saling sisampat-sampaten. Kuakap bage maka kari kula ni Kristus banci ipajekken secara mendekati kesempurnaan. Adi muat sempurna dingen ntah mesera nge kari siakap, sebab melala kendala-kendala si lit i bas kita. Termasuk i bas kita ngelakoken doa bersama pagi enda pe sada pelatihen si tuhuna man banta kerina, baik pertua diaken, baik ngawan perpulungen, guna ikut serta i bas mbangun kula ni Kristus. Nah, jadi bage me kuakap sitik i bas aku nari, ya, kurang lebihna minta maaf. Yang penting kita genduari saling melayani, sisampat-sampaten, bage perintah i bas Tuhanta Yesus Kristus nari. Amin, ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami i bas Yesus, enggo begiken kami kataNdu, Tuhan, i ja kami ajarindu, ulah ngasup kami erdahin guna majekken kula ni Kristus. Bapa Surga, e tugas kami, i bas kami sebagai perberita, i bas kami sebagai gembala, permakan, i bas kami selaku guru, i bas kami selaku pengurus-pengurus kategorial, bage pe pengurus-pengurus si deban, pengurus PJJ ras si debanna, tentu enda itugaskenndu kami kerina gelah banci ersada, ersada arih guna majekken kula ni Kristus i bas kiniteken kami si tambah dewasa. Bagenda pertoton kami, Tuhan, KesahNdu si Badia, si pepanken kataNdu man kami, pasu-pasuNdu kata enda, gelah ia erbuah i bas kegeluhen kami. Arah AnakNdu Yesus Kristus, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Bujur. Bujur man bandu Cila Emeritus. Ope denga kita masuk ku doa syafaatta. Mari siangkat sada pujin, Kemurahan-Mu Lebih Dari Hidup, denga kari langsung kita doa syafaat si babai kakak Nande Esri. Si pebulat ukurta, mari ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, Bapa si isembah kami Kam arah AnakNdu Yesus Kristus Tuhan ras Juru Selamat kami manusia. Ikataken kami bujur man baNdu i bas jam erpagi-pagi enda, o Bapa. I ja iberekenNdu kesempaten man kami lako muji ras mpermuliaken gelarNdu si badia, bage pe ndengkehken kerna kataNdu. Enggo ipuji ras imuliaken kami Kam, o Tuhan. Bahanlah puji-pujin kami ndai pe tama kemuliaan ku gelarNdu si badia. Bage pe kata si enggo inahken Bapak kami, Pertua Emeritus kami, banci idalanken kami alu kuasa Kesah Si Badia si ngajari kami ras si negu-negu kami perpulungenNdu. Tuhan, Kam dage si masu-masu keluarga Bapak kami, Pertua Emeritus kami, keluarga Bapak Wawan. I bas ia nehken kerna kataNdu, i bas ia ndalanken kerna sura-suraNdu i bas kegeluhen si tep-tep wari. Tegu-tegu ia, Tuhan, bereken gegeh ras kengasupen, maka banci pe ia ngasup mberitaken beritaNdu si meriah. Janah isi jabu pe kerina ipasu-pasuNdu dem alu kesehaten, maka keluarga anakNdu enda pe banci jadi saksiNdu. Janah arah keluarga enda pe Bapa terpuji ermulia Kam. Bapa, pepankenNdu kataNdu ndai ku bas pusuh ras perukuren kami kerina perpulungenNdu, maka banci ipakeken kami jadi sira, jadi tendang i bas kerina kegeluhen kami, maka arah kami perpulungenNdu pe banci terpuji ermulia Kam. Bapa si ni Surga, ertoto pe kami kerna panitia-panitia i bas gereja kami GBKP Runggun Tambun bage pe ras perpulungenNdu Cirebon. E mekapken panitia janji iman, panitia pembangunan gereja, panitia IMB gereja, panitia KKI Cirebon, panitia Natal, panitia kerja rani. Iendesken kami kerina panitia enda ku bas tan Tuhan. La lit gegeh ras kengasupen i bas kami, Tuhan, ndalanken tanggung jawab, ndalanken pendahin enda. E maka mindo kami man Kam Bapa, sampatindu kami kerina panitia, maka kami ngasup ndalanken bagi si ngena ateNdu. Ntah lit gia hambaten-hambaten i jah i je, o Tuhan, tapi tek kal kami man Kam. Kam tetap si mereken kengasupen, Kam tetap si mereken kemalemen ate man kami. Maka i bas hambaten e pe Bapa, igejapken kami lias keleng ateNdu si njagai ras si negu-negu kami. E maka kerina panitia enda, Tuhan, iendesken kami ku bas tanNdu. PengasupNdu kami ndalankenca, sentudu ras peratenNdu. Bage pe Bapa, ertoto kami kerna perpulungenNdu si lit kurang sehat, i bas pemulihen kesehaten e mekapken turang kami Bapa Tian Ginting, diaken kami Nande Diki Kaban, bage pe perpulungenNdu Bapa Batu Tarigan. Tuhan, iendesken kami kerina ku bas tan Tuhan. Kami selaku manusia la lit gegeh ras kengasupen kami, Bapa. Tapi tek kami Kam, Bapa si melias, si la pernah terbatas, si la pernah lalai menepati janjiNdu. E maka, Bapa, erpengarapen kal kami man Kam. Kam si mulihken kesehaten turang senina kami enda. Alu kuasa KesahNdu si Badia, erdahin Kam secara sempurna, i bas obat si inem, perawaten dokter, bage pe ras tim medis kerina. Maka i bas pemulihen turang senina kami enda, Bapa, igejapkenna lias keleng ate Tuhan si la ersibar nemani kegeluhenna. Bage pe pengarapen-pengarapen keluarga kami enda, Tuhan, iendesken kami ku bas Tuhan, maka ula min monce kinitekenna i bas perbeben e. Tapi arah perbeben e, Tuhan, tambah-tambah kiniteken. Sebab enda labo perbeben si mberat, tapi pengujin kiniteken kami, Tuhan. E maka mindo kal kami man Kam Bapa, sampatindu kerina keluarga, sampatindu turang senina kami enda, alu kuasa KesahNdu si Badia, Tuhan. Maka malem ia, mulih ia ku rumah, ipujina, imuliakenna Kam, arah isi jabuna, arah kesaksin-kesaksinna. Bage pe Bapa ertoto kami, nandangi keluarga kami si enggo ndekah kurang sehat. E mekapken Bapa Torong, Oki Purba, Depa Ginting, Nande Teja, Depi, bage pe Bapa Geri. Kerina enda iendesken kami ku bas tan Tuhan. Enggo ndekah memang erdenden pinakit enda i bas kulana, Tuhan. Tapi tek kami man Kam Bapa, i bas paksana kari, kerina ibahanndu mehuli. Arah kuasa KesahNdu si Badia, si tetap nemani anak-anakNdu enda ras perpulungenNdu enda kerina Bapa, malem atena, amin pe lit gia perbeben si bagenda i bas keluarga kami enda, tapi tetap igejapkenna lias atendu nemani kegeluhenna. E maka pengarapenna tetap man Tuhan. Pegegehindu kinitekenna, maka arah kiniteken si tetap man bandu Bapa, la monce kinitekenna, malem atena, amin pe segedang-gedang wari lit perbeben i bas kegeluhenna, tetap igejapken keluarga enda lias keleng atendu nemani kegeluhenna, maka kedamen kemalemen ate me jadi sikerajangen keluarga kami enda. Bage pe Bapa ertoto kami, man kami kerina perpulungenndu, GBKP Runggun Tambun. Bapa, erbage-bage perbeben si adapi kami. Lit i bas kurang sehat, lit i bas usaha si kurang erdalan, i bas tekanan-tekanan pendahin. Bapa, tek kal kami man Kam, Tuhan, Kam si melias, si meteh kerina seh ku bas pusuh ras ukur kami. Tetap, Bapa, kami ijaga kawalindu, tetap kami ipasu-pasundu, maka banci kami kerina perpulungenndu i GBKP Runggun Tambun nggejapken lias keleng atendu. Pasu-pasu usaha kami, Tuhan. Pasu-pasu pendahin kami, pasu-pasu kesehatan kami, Bapa. Maka arah pasu-pasundu enda pe, Bapa, banci kami jadi pasu-pasu nandangi kalak si deban. Jabu-jabu kami, anak kami, si sekolah denga, si kuliah, bage pe anak kami si enggo kin arusna ndatken teman nggeluh. Endesken kami kerina ku bas tan Tuhan. E maka i bas paksana pagi, Kam si nikapkenca kerina anak-anak kami si enggo harusna dat teman nggeluh, ituduhkenndu teman nggeluhna, si seerkiniteken ras kami, si sue ras sura-sura Tuhan. E maka kerina kegeluhen perpulungenndu i bas runggun GBKP Tambun, endesken kami ku bas tanNdu Tuhan, maka banci kami kerina jadi saksindu, ermulia Kam. Bage pe Bapa ertoto kami, nandangi kami kerina serayanndu, pendeta, pertua diaken emeritus, pengurus kategorial, ras pengurus PJJ. Endesken kami kerina kegeluhen kami ku bas tan Tuhan. Tugas pelayanan si enggo iendeskenndu man kami, banci min idahiken kami sesuai ras tanggung jawab kami masing-masing, maka arah pelayanan-pelayanan kami pe Bapa terpuji ermulia Kam. Kam kap si meteh kerina kebutuhen kegeluhen kami, maka arah talenta-talenta si iberekenndu man kami, Tuhan, janah arah tugas-tugas pelayanan si iberekenndu man kami, Tuhan, ngasup kami ertanggung jawab ndahiken bagin-bagin kami masing-masing. Maka arah berbeda-beda talenta, ras arah kengasupen si berbeda-beda, banci kami saling menopang, saling menutupi, gelah i bas kerina e terpuji ermulia Kam. Keluarga kami pe Tuhan iendesken kami kerina ku bas tan Tuhan, maka kami banci sada perarih i bas ndahiken dahinndu, i bas e kerina terpujilah Kam, Bapa. Bapa, bage pe ertoto kami kerna bangsa ras negara kami, Indonesia. Iendesken kami pemimpin bangsa kami ku bas tan Tuhan, dari si meganjangna seh ku si meterukna, makana banci ndalanken tugas bagi si ngena atendu, membuat kebijakan ras keputusen si erkemalangen man Tuhan. Maka damai sejahtera terjadi man bangsa kami enda, janah adi damai sejahtera terjadi man bangsa kami enda, kami pe anak-anakndu ngejapken damai sejahtera ras kemalemen ate. Melala pingko-pingko kami man Kam, Tuhan, tapi sope lenga Endesken kami pe man Kam, enggo ietehndu kai si mehulina si atendu berekenndu man kami. Alemindu kerina salah dosa kami man Kam, Bapa, maka banci pe metunggung kami kataken anak-anakndu. Janah segedang-gedang wari enda, endesken kami kerina kegeluhen kami ku bas tan Tuhan, amin kai pe si dahiken kami Tuhan buat berhasil, nama Tuhan yang dipermuliakan. Endam toto pengarapen kami, reh kami i bas AnakNdu Yesus Kristus Tuhan, Juru Selamat kami, si enggo ngajari kami ertoto, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Amin. Bujur man banta kerina, ibadah doa pagi ta enggo. Jam 6 kurang 15 menit sebetulnya. Sehat kita kerina. Jur. Jur. Selamat pagi, banta kerina. Selamat pagi. Tuhan si masu-masu kita kerina. Selamat beraktivitas. Ya. Ya.